Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 21 tarík Me 2024, mongolbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Rohingya ókkol adomabazi cíkar óiye dé iínor sinta perecán gorér OIC. Rohingya ókkol loráir zoriya woton wapes óite deri ódde buli hoiyé Bangladecót asé dé Bormar embasidore. Budirongottí neli giyé goi dé Rohingya ókkol foóñicce goi Budirongor uttoredde Doindakor fara ókkolot. Militari kounsile niggé goi dé hócom edde fuain ókkol mori giyé goi hoiyé Rohingya miyala ekzone. Mongdottí códor ekzonor górot cápa mari maa edde bibi ar mal saman ókkol niggé goi militari kounsilor fóuj ókkole. Hóboror tofsil. Arkanor Rohingya ókkol adomabazi cíkar óiye dé iínor tehedilor sáte sinta perecán óiye buli Islamik mili amol goré dé tonzim OIC ye gelle hailla elannama niyalai zahir goijjé. Budirongottí Rohingya ókkol adomabazir samna gorá foredde iín bolazuri duñrai diyé dé iín edde don sombotti ókkol tobá goijjé dé iínor hóbor neille ziínor uore OIC r Sekretari Jeneral ofisottí tehedilor sáte sinta perecán goijjé hoi elannamat leikké. Militari kounsil edde AA torfottí Rohingya ókkolore dec bidecor ain kanun mozin hifazoti dibolla zimma asé buli yó OIC r Sekretari Jeneral ofisottí towajjo di hoiyé. Rohingya ókkolore hifazoti dibolla dec bidec niyai adalot ICJ ye faisala gorí niyalai diyé dé toitta ufai hodé provisional measures ore furafuri mani zaibolla edde insaniyotor babote modot ókkolore oñsa sára toratori di faribálla OIC ye mutaliba goijjé. Ar Rohingya ókkolor uore óiye dé jurum, adomabazi ókkol edde zulum ókkol tíya goráibolla Rohingya ókkolor hifazotire zamanot dibar dec bidecor somajore OIC Sekretari Jeneral ofise mutaliba yó goijjé. Yián óilde RFA Media Report. Bangladecót toitta asrar loiyé dé Rohingya ókkol decót wapes zaibat deri ódde yián hátiyari fozzat ókkolor zoriya buli zimma hótom ódde Bormar embasidor U Aung Kyaw Moe ye hoiyé. Rohingya decóttar hók edde izzot kodoror sáte woton wapes ónnan Rohingyar mamlar ahéri hal buli yó Bangladecor bidec wozir Hasan Mehmude hoiyé. Rohingya mamla hal goríbat Indiyar fúañti Sina uddá cámil ónor zorurot de yián Bangladecor bidec riportar ókkolor tonzimor 45 bosóri rosomi moukat goijjé dé Rohingyar mamlar seminar boirókot bidec wozire hoiyé. Rohingya kemp ókkolot hána fina sohulot gorí diya, Rohingya hodunore tisra decót defarai diya ókkolor zoriya Rohingya ókkolor maze gollot ummid feida óibo dé etolla iín mamlare hal gore fán no óibo buli yó hóbordar gorí hoiyé. Rohingya ókkol decót wapes zai faribálla Bormar adikari ókkole Bangladec edde UN loi yó razirabot dostokot goijjé dé uddá hakikotot aijjó fán honó ekkán amolot aní no fare. Fozzatolla loráilla Rohingya woton wapes deri ódde bahana iín ar no solibó buli Bangladecor bidec wozir Hasan Mehmude yar age hóbordar gorí hoiyé dé asé. Yián óilde Voice of America report. Gelle 17 tarikor raitta Budirongot Rohingyar gór ókkol furat di begór ói giyé goi dé Rohingya ókkol hodún Budirongor uttoror uzu fara ókkolot foóñicce goi, hodún manúic Budirongot aijjó asé, hodún manúic tuwai nafaddi yó asé. Dáiye goi dé ítarattí rastat AA r fóuj ókkole tiañ foicá, dami saman ókkol loi félaiyé buli maincé hoiyé dé iín DVB ttí zahir goijjé. Rohingya 500 anik Mingisi farat foóñicce, Ngerencángot 1000 lóti foóñicce, endilla oinno fara ókkolot bekkúne 3500 manúic zai asra loiyé goi. Budirongor mohólla 4 Tebregungot tin borator dui borat gór no furi baki asé, ere manúic nái. Ar Budirongor mosjid sóuwan edde madrasa ókkol ó furat diyé, bekkúne gór 8000 lóti furi giyé goi. Bicí icca Butidong cóorór manúic ókkol Butidongor dhoóin dhákor fara ókkolót giyé goi. Butidong cóorodde fara ókkolótti 1.5 lak hañsé-hañsé manúic begór ói giyé goi. Mohólla 5-ot Ruáingga hodún baki asé, hái iskulot oinno fara ókkolótti ái agullóti asóra loiyé dé Ruáingga hodún asé, ére AA ye dron loi bombari goijjé, zere bicí manúic moijjé buli nizor suke dekí dé ítara hoiyé dé yíano DVB ttí zahér goijjé. 17 tarikór raitor 9:30 baze gorí duduk garí ókkol, tolaci garí ókkol loi ai toratori dóo goi hoói baade Ruáingga ókkolór góroré longca mari furat diyé buli ekzone hoiyé. Mohólla 1-ot bekkún Ruáingga ókkol tákito, zere 1000-or uore gór accíl, ére furafuri tobá gorí féillé. Mosjid diyán accíl, íino furi giyé goi. Longca loi yíanot uggúa, uánot uggúa endilla gorí gór bekkún fure fán gorí furat diyé. Oin nifaitoiyó nóde dé étolla ek górottí ek gór oin farái hom woktót bicí gór furi giyé goi. Ar Butidongot baki asé dé ítarareyó neilto góilto nodi ek zagat zama gorí rakí Ruáingga hátiyari dháiyedde militari kaunsil loi taaluk asé né nái, AA ye tehkik gorí zaibo hoi zahér goijjé. Ar ítararé hána, dabai durust AA torfótti der buli Fuñmalittí ekzone hoiyé. Hodún manúic rastat táker, hodún manúic ziyólhánar muúntu tambu bandí táker buli yó hoiyé. Yián óilde DVB r report. Butidongor biyuhar morkoz camil gáñthi bekkún AA r hátot fori zargói de woktót militari kaunsilor fouj ókkol dáiyene Temmyong Halit góli faijja ókkolóre insani dhal banai estemal goijjé. Zere faijja ókkol dhoore dáiye goi de ére AA r hátot foóñicce goi, ítararé AA ye modot goijjé buli dáiye goi de faijja ókkolór bútotti miyala ekzone hoiyé de ín vidiyo banai zahér goijjé. Zibáye ehón ódde halotor babote yó hoiyé. Militari ókkole bolazuri manúic ókkol dóri nigiyé goi, ítarar fuain horé, hócom horé, honó hóbor nái, mari féillé dé buli miyala íbaye buzáiye. Militariye bicí zulum goijjé, dhoóñr dhoóñr hátiyar loi farat mari hamla ókkol goijjé buli yó hoiyé, ar Rakháinodde Ruáinggar mazé militariye fozzot zuittai diyé, ítararé ehón AA ye asárar diyé buli miyala íbaye hoiyé. Yián óilde DVB r report. Militari kaunsilor hotá no mane de Mongdor códor ekzonor górot militari ókkol góli capa mari códororé lot no fai, íbar maa de bibiré dóri nigiyé goi ar gudamot accíl de mal saman ókkol bekkún nigiyé goi buli maincé hoiyé. Militariye garí fañssán loi ai códor íbar góroré gíri dóri rakí tuaiyé, códororé lot no fai maa de bibiré nigiyé goi, fuainún rakí diyé ar gírar bútore asé de malor gudamottí cemintor soil, háibar tel edde mecínor tel ókkol malor teba garit tuli nigiyé goi buli hoiyé. Militari ókkole bickái tuadde manúic íba Mongdor uttoror Nacafurur códor 35 bosóijja Zobbor buli hoiyé. Militari kaunsile Mongdor distrikot asé de Ruáingga ókkoloré ítara zindilla hoó índilla no goillé boóut dilla bahana ókkol di dóri seza de buli Ruáingga dhaidhór ókkole hoiyé. Hás gorí Mongdot Ruáingga dhaidhór ókkol códor ókkoloré nicána banai ítarar ham goríbolla bíra bírai no faillé zai zai dóri nizagói. Ehón Mongdor mohóllar ar fara ókkolottí Ruáingga nojuwan 200 lóti militari ókkole bolazuri dóri nizai militarit borti gorér, endilla tijarot goré de códor ókkoloré yó dóri nizargói buli hoiyé. Yián óilde Neranjara Media Report.